Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen kena-kena kelas Sekolah Langkat. Selamat wari Minggu, selamat wari Paskah man banta kerina bas wari si meriah enda. Janah bas kesempatan enda ate kami mebagiken sada bagin renungen man banta khotbah 4 April. Maka ope langa sibagiken, mari radu ras kita i bas pertoton kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur bandu Tuhan, i bas kesempatan si enggo iberekenNdu man kami guna wari si enda. Gejapken pasu-pasuNdu arah keselamaten bagi kekehenNdu. E maka Bapa, i bas kesempatan e ate kami begiken kerna kataNdu, pasu-pasu kami Bapa, seh la ngasup kami ngantusi kata e, kataken aku Tuhan. Enda me pengharapen kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata man banta i bas Minggu Paskah si pemena enda, ibuat i bas Markus 16 ayat 9 seh 18, bagenda katana. Asum wari Minggu erpagi-pagi, kenca Jesus keke i bas si mate nari, man Maria Magdalena lebe icidahkenNa bana. Maria Magdalena enda me si pernah ipelawes Jesus pitu setan i bas ia nari. E maka lawes Maria Magdalena mberitakenca man teman-teman Jesus, kalak enda ndai kerina sangana erceda ate dingen tangis. E maka la ia tek sanga iberitaken Maria Magdalena maka Jesus e enggo nggeluh mulihi dingen enggo pe idahna. Jenari Jesus ncidahken diriNa i bas rupa si la bagi biasana man dua kalak ajar-ajarNa. Ajar-ajar e sangana i bas perdalanen ku bas sada kuta. E maka mulihken ajar-ajar si dua e, iberitakenna man teman-temanna si deban, tapi teman-temanna e la tek. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah pe inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas bahan renungenta wari sendah enda, si nibuat i bas Markus 16 ayat 9, 18. Nuriken i ja kerna Injil Markus enda itulis alu ringkas dingen padat. Janah i bas Injil Markus enda ituriken kerna uga me mulai pemenana kerna ketubuhen Jesus Kristus seh ngasa kekekenNa. Sada bagin i bas renungenta i bas Injil Markus si nitulisken Johanes Markus, pemimpin gereja mula-mula angkatan pertama, arah pemeteh si nidatna i bas Rasul Petrus nari, i ja i je iturikenna secara tangkas uga situasi si terjadi asum Jesus pertama kali ncidahken diriNa. E makana i bas wari Minggu erpagi-pagi, pemena ka lebe Jesus ncidahken diriNa man Maria Magdalena. Maria Magdalena e me kap sekalak diberu si pernah iselamatken Jesus arah kuasa setan-setan. Janah i bas ia nggejapken kuasa Jesus e erdahin i bas dirina, maka tek ia kerna kai si terjadi i bas Jesus i bas kematen bage pe kekekenNa. Kenca icidahken Jesus kerna kekekenNa, tek ia maka Jesus e enggo keke. Kenca idahna Jesus enggo keke, maka lawes ia ku ajar-ajar. Iturikenna makana ia enggo ngidah Jesus. Tapi kai si terjadi? Ajar-ajar la tek nandangi berita si nipeseh Maria Magdalena. Lit piga-piga hal si erbahanca kemungkinen ajar-ajar la tek nandangi Maria Magdalena. Si pemena e me kap kerna Maria Magdalena sekalak diberu. Jadi bas paksa jaman e, jaman patriarka, e makana kesaksin sekalak diberu labo ianggap penting. E E maka kai si nituriken Magdalena labo ianggap ajar-ajar penting ras pada paksa e. Si peduaken erkite-kiteken kemungkinen saja situasi kondisi ajar-ajar sangana paksana erceda ate, megogo kel atena. Seh makana berita-berita kai pe si seh man bana langa ngasup ia nuturisa. E makana sanga ituriken Maria Magdalena, ia enggo ngidah kekeken Jesus. Ajar-ajar la tek nandangi situasi enda. Kenca bage si peduaken Jesus ncidahken diriNa ka man dua ajar-ajar bagi si la biasa. Tapi kenca ituriken ajar-ajar e pe man teman-temanna, e pe ajar-ajar e la tek. E makana dungna Jesus ncidahken diri man ajar-ajar si 11 kalak e, e makana ipandangina ajar-ajar e. Engkai makana ajar-ajar e la tek nandangi kekekenNa? Jesus sendiri enggo nuriken kerna kematenNa, maka iturikenNa ka me pagi kerna kekekenNa, tapi ajar-ajar e pemersikna ukurna. La ia tek nandangi situasi si enggo terjadi enda. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Maria Magdalena, Maria si enggo pernah bergumul janah ngecapken kuasa Tuhan, kuasa Jesus i bas kegeluhenna. Tupung ia iselamatken i bas kuasa pitu setan, i je igejapkenna makana Jesus enda labo kalak manusia biasa. Jesus enda lit kuasa i bas ia guna nelamatken manusia. I bas pengalamenna ras Jesus e, i ja kekeken enggo terjadi man Jesus, lit kiniteken man bana, lit kuasa e tek man bana, seh makana ia tek nandangi kai si terjadi enda. Bage pe ajar-ajar, pengalamen-pengalamenna ras Jesus si erbahansa harusna ia tek nandangi kekeken Jesus. Tapi i bas paksa e pemersikna ukurna, la ia tek nandangi berita si enggo ipesehken Jesus leben tupung ia nggeluh denga man ajar-ajar. E makana i bas paksa e kenca enggo jumpa ajar-ajar e ras Jesus, kai nina Jesus man ajar-ajar i bas ayat 15, "Laweslah, siari doni enda, janah beritakenlah Berita Si Meriah man kerina manusia." Enda me jadi tugas kenca ajar-ajar enda enggo tek nandangi kekeken Jesus Kristus. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas perdalanen kegeluhenta melala tantangen mungkin sihadapi. Kemungkinan saja i bas kita mberitaken kerna berita keselamaten e pe la kalak tek bagi si ninanami Maria Magdalena. Tapi tantangen ras hambaten enda belinen kuasa Tuhan guna nalukensa asangken tantangen ras hambaten si i bas kita. Situasi si terjadi i bas Maria Magdalena, aminna pe ajar-ajar e la tek, tetap ia mberitaken kai harus si niberitakenna. Iturikenna kai harus si niturikenna. La ipersoalkenna ajar-ajar e tek ntah lang nandangi berita si nibakal iturikenna. Maria Magdalena pe tehna nge bana selaku diberu, kemungkinen saja kesaksinna labo ianggap kalak enda. Terlebih-lebih ka pe ia sekalak diberu si pernah itadingi setan-setan, janah banci saja ajar-ajar pe nganggap ia seni. Tapi e pe situasi si terjadi la jadi penghambat man bana guna nuriken kerna kekeken Jesus. Bage kalah kita i bas kegeluhenta, i bas kita ndalani kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Perintah guna kalak si enggo erkiniteken nandangi Kristus, laweslah, siari doni enda, jenari beritakenlah Berita Si Meriah, e me si cikep i bas kegeluhenta. Aminna pe sekali kemungkinen kalak la tek nandangi berita si nipeseh kita. Aminna pe kemungkinen sekali melala tantangen-tantangen si nihadapi kita guna mberitaken Berita Si Meriah e. Tapi mari, bagi tekad Maria Magdalena e lah sibahan i bas pusuhta. La jadi persoalan man banta, percaya tidak percaya orang. Tapi berita dahin e terus idahiken, janah harus ipeseh bagi uga harusna tugas si niemban ajar-ajar bage ka me kita. Janah ola kita mbiar nandangi kai si terjadi. Kuasa kekeken e Yesus e tuhu mbelin kal sigejapken i bas kegeluhenta. Ia mbereken penampat man banta, mbereken pemeteh man banta, segelah mampu kita nuriken berita kerna kekeken Yesus i tengah-tengah kegeluhen pelayanenta. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Paskah enda, Minggu si gejapken keselamaten si enggo igejapken kita selaku manusia si perdosa. Minggu i ja kematen enggo italuken arah kekeken Yesus, bage kalah semangat i bas kita. Pakekenlah kuasa Kristus i bas kegeluhenta guna ndalani pelayanen-pelayanenta. Mari radu ras kita megegeh, dingen bahanlah kuasa Kristus si nampati kita i bas katawari paksa pe i bas ndalani pelayanenta. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasundu kami Tuhan, berekenndu gegeh man kami arah kuasandu. Segelah katawari paksa pe Bapa, ngasup kami naluken kuasa-kuasa si lit i bas kami si ngolangi-olangi pelayanen kami. Bahanlah kami megegeh i bas gelarndu, seh maka i bas pelayanen kami katawari paksa pe igejapken kami kuasandu erdahin i bas kerina pelayanen kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin.